Nyob zoo, hnub no ces peb tuaj de txiv khawb tim no, peb los ua si pem roob tag hnub lawm ces lawv tsis muaj num rau peb ua ces peb los na. No yog lub zos Hmoob, lawv lub xav Xav Tawj Lawg los, Npam, Npam Tawj Pawg. Ces peb los ua si saum roob no, qhov no yog lawv ib qhov chaw ntoj ncig ua si na. No yog thav niab thav txiv ob tug, Ntxawm Yeeb, peb tug plaub leeg nyob plaub leeg saum no. Tom roob no pem ntsuab xiab xiab yom. Ces qhov no ces saib ntsoov rau sab Npab Yaj no na. Deb dhau, tom roob tom peg, ib qho rau ib qho na. Dej liab nyob rau nram no. Qhov no ces xyov nws mus nws teb chaws twg lauj. Mus rau pem no ces yog rau pem Moos Tsaus na. Ho no ces yog ntawm zos Hmoob hab ntawm npam Hmoob. Peb los ua si no na. Li ntawd xwb os, sib ntsib li no lawm, mam li rov sib ntsib dua.